un día sensacional en Mundo Marino, el oceanario más grande de Sudamérica. Podrás ir con 3 acompañantes, incluye 2 traslados de Goldwyn. Estamos aquí con Martín, listos para despedir, que se va a meter en la lavadora de ideas para manejar un poco el cerebro y sus ideas. Así que decimos 3,